Yes. Go. Kurasireho kandi abakitagata Financial Services Sacco basingira abatura begomboro ya Kasana gore umwe harubusha kushirengwa kumenya kurunji kushira abashitagata Instagata Financial Services ababorekere kuba kuza kugumizamo no buhereza bwabo okwera abatura bo mu cyangeci kubasa kubiho mgoro izoberi to abantu antugezaho ku motivating aba clients bitu nico tobasa kubahereza ningashi kubaretera kapira kugira ngo oraba ine stress nawe base kumuhwamu kandi ore nareba ngo ubutagasita bwine abase kufunira hakapiraka twari tembuzi eyo mpiro gw'abakazi ubwo bigere na neyo mpiro gw'abakazi na mpiro gw'abashija ubwo bigere abazire beguze sente bashomesa abantu hatakajira umwana wabura kushoma owa memba witu abo kube sente tuzina embuze yibahereza abacyarakazi batahi banje n'ubu nantari mu cyayi ndi kuzana umupira nashemerera abo kuba batutekateka omugandi omizano y'amashomero ga senior kuhindera omu district ya Soroti timu ya St Elizabeth Girls Secondary School kurugumurambara hamwe na Ntare School nizo zarabaho kuzomuza kamaririzo omizano y'empaka eza ball games 2 St Elizabeth abine chikopo cha Uganda basingana bisonso bwo babushatu hari 0 omuzano gwa semifinal kurabaho kandi abane bije kuritana na Bukeria Comprehensive. Rero yo timu ya Ntare School ya handball yasinga Mbogo mixed ahagori 18 hari 13 nayo kurabaho okuzo mu finals. Actually msiba kama usanga Ntare School izoba yamane kifutere Mbogo kakitera hasi kandi tukaza finals for the first time mu kubanza kuyatu handball tan ko Western no mu kubanza isomo rya Western kwa kurebwa ngo ya finals. Sigenderwa ngaburijo no gatake girls ikipe cyihanga be Elizabeth Girls umurundo gwa kashake n'indesha decoratine tukakonfaminga ngo na Western ikimunje cyo kurugaye empakezi nezo kuhendera izo baryanye nchakare Twashkanisa kukoresha amani ikipe cy'ituni kugenda cyo Western